seekord ma plaanisin, et ma teen hoopis nädalat kokkuvõtva vlogi. Me oleme just lõpetamas oma tööpäeva siinsamas autokäsipesulas. Näha, siis ma olen väga räsitud sellest tööpäevast. Ja kuna täna on Austraalias public holiday, sellepärast et Queen Elizabethil on sünnipäev, siis sel puhul bossid teevad siis meile grilli peal süüa. Free food. Let's go! Yeah. Tere hommikust! Käes on teisipäev ja see on selle vlogi teine päev. Ma sätin ennast just valmis, et minna jälle tööle sinna autopesulasse. Täna, sest alates on Tauri ühes teises kohas tööl, ta on nagu ehituse peal tööl nüüd ja ta ärkas juba 4:30 ja läks juba suht varakult ära. Tavaliselt seal pesulas siis me olemegi esmaspäevast pühapäevani, põhimõtteliselt me oleme iga päev tööl. Nädalas tavaliselt üks päev on siis selline, mis on nagu vaba. Aga ma proovin selle vlogi võimalikult huvitavaks teha. Sellest videost sai nüüd Get Ready With Me video. Hommikune beauty rituaal on siis tegelikult väga lihtne. Et ma võtan siis hammarja, hambapasta ja minekit. Tegelikult ma vahetasin, ma kasutan ka ühte sellist ripsuseerumit ja ma võin garanteerida, et see töötab. Nagu ma olin väga skeptiline selliste asjade suhtes, aga kuna Austraalias on raha rohkem, siis sa julged raisata selliste asjade peale ja neid proovida. Ja kui sa seda iga päev omale reaalselt ripsmete ja ulmude peale paned, siis nad on varsti nii pikad. Yeah. Käisin siis postkontoris ühel pakil järel. Grete saatis mulle siis Eestist natuke mingit nänni, sellepärast et ma tegin talle ühe video ja tänuks siis ta saatis mulle Eestist nänni. Alguses ma tahtsin kindlasti, et ta saadaks mulle tatart, sellepärast et tatar on üks asi, mida ma Eestist väga igatsen. Aga õnneks ma leidsin, et siin sellistes vene poodides müüakse tatart. Ja et siis ma ütlesin, et tatart selle peale saatma. Aga muud ma ei tea, mis siin võiks olla. Sest ma ei teagi, mis siin võiks olla. Nagu jõulud oleks. 2000 years later. What are those? Okay, siukest asja on võetud. Oh my god. Okei. Vana hea kartulimaitse, jah. Kaseksekummid. Mesikäpasukolad. See on ekstra Taurile tellitud. Kamatahvel. On tunda, et need on mingi hetk kindlasti üles sulanud ja siis uuesti tahkeks läinud. Kaeviküpsised. Vahvlid. Ja mingid lahedad kommid. Ma ei ole isegi Eestis elades neid näinud, võib-olla need on mingid uuedased. Ja siis Kalevimets pähklekommid. Tänane õhtusöök on vist olemas.
Heakene küll. Ma teistele ei ütle, et ma sain mingisuguse pakki. Tahtsin tulla siia ühe mäe otsa drooniga pilte tegema, kus on üks lahe suurte õitega puu ja selle puu taustaks jääb siis Brisbane ja selle suured pilvelõhkujad. Aga väljas läks liiga pimedaks ja see plaan läks otsa. One eternity later. Tõotas tere. Ma olen nüüd kõik päevad käinud tööl ja täna on minu esimene vaba päev, aga eestlane nagu ma olen, siis ma puhata ei oska ja mul on terve päev igasuguseid toimetusi täis planeeritud. Ja nüüd siis kõigepealt ma teen omale maitsva hommikupudru ja siis ma lähen füsioteraapiasse. Mul oli mingi imelik asi, mis juhtus, et pärast koroonat siis läksime põhimõtteliselt esimesi kordi trenni ja noh, nii trenni võõras inimene, kui ma ka ei oleks, siis ma tõmbasin kuidagi omal siit mingi seljalihas ära ja nüüd seal auto pesulas töötades, kui ma kogu aeg pesen aknaid niimoodi käed nagu peast kõrgemal, siis see teeb mulle ikka veits valu ja ma käisin arsti juures ja õnneks midagi hullu vist ei ole, aga suht palju sõlmesid on vist seal ja pingeid, et peaksin minema siis füsioterapeudi juurde ja äkki siis saab see korda. Aga noh, see arst hoiatas ka, et see ei saa mõnus olema, nii et kas ma olen pärast seda veel elus. Me ostsime Wilderile selliseid aploosi jogurtimaiuseid ja need on lemmikesed. Ta on hulluks nende peal. Ta on nagu, ma sööks selle pakendiga. Appi. Kõik. Head asja palju ei saa. Ta on nagu njoo, kibimoor. The next morning. Ma käisin nüüd siis seal füsioterapeudi juures ära. See oli väga mõnus, aga samas ka väga valus. Ta siis üritas neid sõlmesid, siis siit nagu mida iganes teha, neid sealt nagu välja saada, nagu neid pingeid vähendada nendes kohtades. Ja siis ta tegi nagu, ma arvan, et see on nõelravi ja see oli ikka väga veider tunne, sellepärast, et kui ta selle nõela sinna sisse pani, siis ei olnud nagu midagi. Aga ma ei tea, kas ta nagu liigutas seda või midagi tegi ja siis nagu tundsid, kuidas terve lihas mingi tegi umbes niimoodi. Või nagu, see oli täiega haige. Ja ma ütlesin kohe sellele mehele, et kui mul on valus, siis ma hakkan naerma, sest iga kord näiteks, kui mult verd võetakse kas või ainult näpu otsast, siis ma hakkan täiega naerma, sellepärast, et see on nagu valus, aga ma ei tea, see on minu mingi reaktsioon, et ma ei hakka nutma, vaid ma hakkan naerma, kui mul valus on. Ja siis lihtsalt terve selle sessiooni aja, kui siis mul nagu valus oli, siis ma lihtsalt mingi räigelt irvitasin. Ja siis ta ütles, et vähemalt on hea, et sa ei nuta. Ja mul on nüüd kõik kohad hästi siuksed nagu veits nagu siuke väsin, siuke nagu valulik, ma ei tea,
naljakas. Ja ma pean nüüd seal käima mingi 3 korda veel. Ma ei ole enam väga noor inimene, ma olen ikkagi juba 26 ja nüüd hakkavad juba kimbutama mingid sellised valud ja värgid, nii et mis teha, tuleb ära harjuda. Kõik jäi ujuma, Vilju. Kipu ujuma. Me lähme nüüd siis süüa otsima. Ma vaatan Victoria kaamerat. Victorial on mingi lahe Sony kaamera. Ja siis see on siuke ideaalne vlogimiskaamera. Siin on isegi saia sees, nagu lihtsalt Aga no, kuidas esimene aamus läheb? Ja ma... Trekkeest. Täna on siis pühapäev ja täna siis on selle vlogi viimane päev. Mina käisin täna hommikul ka tööl, mingi peaaegu 4 tundi vist. Tegin veits Starshine'i ja nüüd me siis tulime väiksele ekskursioonile Cedar Creeki ja siin peaks väidetavalt ujuda ka saama. Kui Tauri on kõige aeglasem inimene üldse maailmas. Ja me mõtlesime, et siin on rahu ja vaikus ja suht mõnus linnulaul on ja värki, aga siin on räigelt inimesi. Nii et rahu siin ei saa. Aga lähme vaatame, kas on lahe Instagrammable spot. Seekord mul ei ole karvast pätusid jalas. Ja Tauril ei ole ka karvasid pätusid. Siin oleks pidanud olema swim holes.
aga siin saad võib-olla ainult oma jalgu vette kasta. See oli siis minu 1 nädala videopäevik. Ma lihtsalt tahtsin nendele meie Austraalia seeria videodele teha natukene teistsugusema video, kus te siis näete, mida ma 1 terve nädala jooksul teen. Polnud küll väga huvitav, sellepärast et enamus päevadest nädalas ma olen tööl ja vaba aega väga ei olegi. Vähemalt ma sain siia videosse mõned huvitavad sündmused ja ma loodan, et sul oli põnev vaadata. Järgmise videoni, bye!